Siła łękowskiej kultury.
Dobry wieczór Państwu. Daj Boże, dobry wieczór, miła publiko. Bardzo miło nas Państwa powitać. Serdecznie zapraszamy na 21. spotkania z kulturą lemkowską w Gorzowie Wielkopolskim. To już 21. stycznia z kulturą lemkiwską w Gorzowie Wielkopolskim. Wiemy, że udało nam się niestety opóźnić dzisiejszy koncert, ale chcielibyśmy zwalić winę tutaj na przyczyny techniczne. Lemky takoho nie znali cuda. Jakysy pidłuczane pid mikrofony, nie znać to jakysy czorty. Byli huśli, był jakisy kontrabas i była muzyka. A dzisiaj mamy kabli więcej niż występujących, także proszę nam wybaczyć. Wielkie brawa dla akustyki. Za to, że ste kuściok poczekali. Ale nasz wieczór będzie trwał dłuższe, kuściok. Przed nami właśnie wystąpił młody zespół Łemko Tower Junior. Podziękujmy im brawami, bo żeśmy nie mieli okazji jeszcze. Chcielibyśmy również powitać szacownych gości. Oprócz Państwa często do nas przychodzą osoby z miasta, które nam pomagają. Także serdecznie witam Panią Grażynę Wojciechowską i Pana Leszczyńskiego z Rady Miasta. I oczywiście witamy prezesa Stowarzyszenia Lemki, pana Andrzeja Kopciu. Witamy, dziękujemy za przyjazd. Zespół Łemko Tower Junior, który mieliśmy okazję przed chwilą zobaczyć, przyjechał do nas ze Strzelec. Działa od 2 lat i jest następczynią tego zespołu, który teraz za nami się już ustawił. Ja dodam, że ensemble Lemko Tower Junior prowadzi Oleg Smolej, który prowadził wcześniejsze starszą grupę. Teraz będziemy mieli okazję zobaczyć, jak już nasza dorosła młodzież za plecami ewoluowała, się zmieniła i serdecznie zapraszamy na kolejny koncert. Dumam, że wszystkie znają bardzo dobry Lemko Tower. Ja dodam, że ciężko zna tej wszystkie śpiwanki, bo wydali aż 5 płyt, a jak im się diznał niedawno, rychtują 600. Także żdyjte, bude się działo. Przed nami Lemko Tower. Wielkie brawa! Zapraszamy.
Wykoryczne na rynku i jak malinkie, też sobie spoglądają na czuże dzięki, też sobie spoglądają na czuże dzięki. Oj, Marysia, tu Marysia, biegnie doszły trąd. Mam młody żołniary pilny, po rynku fiut. Mam młody żołniary pilny, po rynku fiut.